Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndizoona nthawi zonse akuyenda wawiri amati tangokhulupirira. Amen. Ulemu wa Kristo kuona athu komanso mandinganjira ndi azimayi nonse, naonaponso maichisanga acheyalele komanso makasala zanga omwe tabwera nawo ndi azimayi somakasa ndinauza kuti tipite limodzi, mwina abwere kuti abwera nakulini athu. Awa ndi makasala, ndinaona kuti ndibwere ndekha, mambo azimayi zikhala nauza kuti ndibwere nawo limodzi. Basi kakhaleni. Choyambirira ndithokoze kunena kuti ndinalo limodzi. Ndikakhala pakati pa azimayi ineyo ndimamva kukoma. Chomwe ndimamvera kukoma ineyo, mayi anga sanadye kolowani manja yanga, anafa ine ndisanakhale njoko. Ndiye ndikaona mzimayi ndimamulemekeza kwambiri. Ndiyo azimayi muzizinyadira. Vuto lomwe mumakhala nalo azimayi, mmazikayikira mwaluka mulutumiki ochuluka kwambiri. Olomandinganjira janabwera apa kwa inuyo wakwana ulaliki, mukadzafufuza muzaziwa zoti Mulungu ndi Mulungu, azatheka bwanji nanga? Ifeyo timangolingalira kuti siku linale ndifanza kale kwakuti wamakwanirisa ndi chakuti Mulungu amatha kutenga nusalozeka kukhala. Ine ndili pano sindikupambana, ndiponso ndikayima choncho kwa munthu wa moyo wake, ine ndekha ndiulaliki kwa amandiziwa ani ndimamva kuwapa ndikapita pamalo ndiye ndizauza anthu za munthu wina, ndimafuna ndizilankhula za ine. Azimayi mulipo lero, muli ndi ana ena mumakonda kwambiri, mumanyoza ana ena, koma simuziwa ukulu wa Mulungu. Ana mumanyoza inu ndomwe Mulungu anawadalitsa ani. Ndithu zonenazi, makolo mulimo omwe ana ena ake fake siku ndi siku amakulira tishuga, amaoneka siku ndi siku amanyamula Baibulo ndikupita kutchalichi, inu mmati mwana ndi yemweyi basi. Ena awa kumatukwana, kumanyoza, koma ndikuuzeni lero, mwana yemwe Mulungu anadalitsa Inu simudziwa. Ndiye siku lina lache mmazatembenuzaso uyu tswale Mulungu adalitsa, mumazambaso kunyozana enati chomwechonso simukuziwa kuti siku mazatembenuze Mulungu ndiliti. Ndiyekeni makolo inuyo azimayi tipangiseni ana ife kukhala owerengera kuti ndi makolo athu. Mulipo azimayi ena alangula mayipinga njiraji ndi mayi amalalika. Mulipo azimayi ena mumasakasaka mdaliso omwe muli mumanena zoti mdaliso simunakumana nawo, omwe mdaliso simunakumana nawo, koma chifukwa cha phuma lanulo, chifukwa chokuti emene mdaliso simunakumanapo nawo. Lero mmafasa kumabulema anthu ena akuti adzamalimagira mankhwala. Amene olepera onse ndi omwe amabulema anthu ena. China chonse chakuchita ine kumandaja sinakakhala choncho ayi. Yambani kale mwaziyang'ana nokha kuti mafuta omwe muli nawo ndi ati panokha, muzibuleme nokha naye. Mzimayi wina akasamba ndi mdani wanu, akakhala osasamba ndi mdani wanu sasamba. Kumanyamira mdaliso wa Mulungu tikumvana ii. Komanso Baibulo limatiuza tizivomereza tikuti anthu ena kesikuvomereza. Mulipo anthu ena ache Mulungu anadziwa kuti akazakudalitsa ndi chuma chochuluka muzatache kukulukana. Mwina Mulungu sakupasani chuma chochuluka chifukwa amadziwa kuti nthawi yomwe muzakhale kuchita bwino, ndithudi zonse zoti mwamba ukulumira muzayiwala. Mulipo lero ndiye azimayi anga ine amba kusa kunena kuti njomo afuna alande mpingo afuna akale kusa, koma azimayi madamu Mpinganjira mwakula ulaliki, inenso ndikubwezerani ulaliki umenewo. Mukaonesesa azimayi akusowekera chisangalalo. Mwanenera muja kuti Mulungu akapereka mdaliso sumakhala mdaliso wako iwenso wadalisera. Kungobwera mina mumanana azimayi inu iwo ndikuchoka pamalo atasangala ndi mdaliso mwina omwe Mulungu angamubwereka. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.